мен құрметті өмір сүйер қауым, мәдениет ағалар, мен де сіздер сияқты шамшының әліне тәртімін. Өнерді жақсы көреміз, сондықтан өшірді отырмыз деп ойлаймын. Өнерді жақсы көргенмен де өшірге келермейтін кісілер де бар. Сондықтан енді кішкене ғана қысқаша айтып кетейін, мен осында құрметті демалысқа шыққаннан кейін осы қалаға келіп көз көргенде ансамбльдің мүшесіне кіргенмін. Сондықтан өте қуаныштымын. Сіздердегі керемет жаны жайсан жақсы кісілермен шет жағасымен танысып жатырмыз. Барлықтарыңызды осы Шәмшағаның кешіменен құттықтаймын. Деніңізге сау болсын. Өнерді әр уақытта осып алып жүре беріңіздер. Сіздердің жолдарыңызбен бізде ілесіп жүре берейік. Барлықтарыңыз деніңізге сау болсын. Бақытты болыңыздар, отбасыларыңыз аман болсын, заманымыз тыныш болсын.